Teman-teman sekarang saya akan main mobil lagi, tapi versi yang bagus. Ada lagunya juga nih, suka saya. Coba kita dengar. Wow, seru banget. Itulah saya main kata lebih bagus daripada ini. Pengen nempel dari pasti nggak mempan. Banyak yang telolet loh guys. Pasti guys tinggi. Kita guys garasi, ini garasi kita. Dua arah pengiriman kotak. Udah malam guys, udah malam. Bro, main dari dulu. Lurus terus kita guys. Aduh capek, kalau saya makan terus guys. Tidak ada orang satu pun. Kapan selesainya katanya 2 arah. Nggak usah 2 arah guys.
Wow, lebih HD ya guys. Tapi gak HD banget. Wah, HD tabrak orang guys. Aduh, gimana tuh? Sip. Oke, awas. Oke, hati-hati. Fokus dengan jalan rayanya guys. Kalah. Garasi. Duit saya sekarang 300. Oke guys, duit kita udah 300. Nih habis kedua. Ini juga ada agrama. Oke, harus skip bis Sinar Jaya. Maaf guys, bersihin pahala kencana. Terus booster air itu ada habis booster air. Wow, saya pernah naik dari Merak sampai Banten. Oke, agrama. Kita cari yang lain. Wow, kenapa nih? Kita main sekali lagi ya. Yuk. Terus. Wow, lagi hujan guys. Licin lah, jangan hujan. Wah, itu anak-anak hujan-hujanan. Agar nampak mobil guys, bensin kita. Oke, ini harus pas di dekat mereka. Oke, sedang ngerti.
worst banget nih hujan. Tuh 2 3 4 5 bintang 5 kita. Wow. Koin kita sekarang 400. Dulu lah. Oke guys, hari ini dulu video kali ini dan lupa teman, bye bye.